Chattaro Thamme Vathantu Ayuvanao Sokhang Pekleang Buddhamean Kulpo Tiang Lai Bun Praka Kư Yuvanna Chô Chimrong Chimran Kakan Min Dol Oh Lok Chitini Strathapaday Samay Machatin Pathin Bon Tung Oh Daban Nimun Anchuy Morup Ruum Chup Chum Khani Nuk Nong Thangay Ni Thangay Ni Kư Kama Vithi Do Chim Lai The ban called Min Lang, Nakhnong Dan Day, Nay Protect Campuchia. Nakhnong Wat Swai Chirum, Srok Swai Chirum, Khat Swai Rin. Kuthangai Timapai Pram Khai Mesa, Krishakarat P. Pon Dop Mui. Chikamaviti Bon Bombu Kolobot. Ruyung Halta Sang Papachi. บนบมบัวกรรมวิธีนี้มีสภาพอลาระกระกระเกรงดาลสมาอาตมานักสมานมันดอนไอ้จังเตบานจีมีปัญหาตอลขลวนคลาสยืดดำนาปอนะตำรวจตำรวจดอนหยิบโยมนะจำให้มันเหมือนกอลฉบับของดาวสัตว์เก๋ปอ ไอ้จังเตะมาเมียนเพรียระบุลคลังปีโปรตตั้งแต่ปีโจชนำเฮาตึกบัตรบองจวบละโหดตึกหนึ่งเจนปีบัตรบองไอ้ดาลจังเตะไงเนี่ยมาดอลกลายนี่เคยตึกตะเพียบเนี่ยบูเฮเจเมียนสิกได้เชียร์ทลาเคยลูกยีลูกตาปุตตะบอระสัตมูลมีนันนันเป็นอุปทานสลานิตติดก็เริงรัตแต่เมียนสิกได้เตรียอซอมมโน สมอภัยโตอัมปีดำนาวยุดยูจังขยมประการนานมัสการปกุลมาจ่าเชียร์ทับประดัยประใบดาซองขนมตีนี้ถวายบุญกุมประดัยประกุลครุปองดำเมียนปีประวัติเมียนขนมตีนี้เมียนตั้งปีนิมนต์มาปีมหาวิชาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ประเทศยามประเทศบานมาดอลแดนใดในกัมพูชีเรียบจอมจิกรรมวิธีบน ดังเบญญังประพุทธศาสนาเอารุ่งเรื่องริจิมรานต่อตนนี้ขยมประกาศนาเมียนกาสาวสดายโปรธาจีเรียงรอดไงขยมประกาศนาสอบสายจีดีวีดีวิดีโอเตสนาตะบรรดาประเทศกรรมวิธีบอลเซนเซนเตอร์ประเทศอเมริกันปรังกานาดาสวีนังออสเตรเลีย จำนวนปรามประเทศทมนี้คือเมียนดีวีดีหนึ่งสมาคมประจุนใจใจหายบริษัทเก็บบานดังปฏิการในมุนขยมประกาศนาจองเอาเกิดทอดชีวิตเดียวหายสอบสายจะเอาจุนจิตขมายืงในกรุบบรรดาประเทศเกิดขึ้นเกี่ยมเสกได้เชียร์ทลาพร้อมเตียงดักเก็บทอดเตสนานังสายเตตามบรรจุพอง ก็ธรรมศาสตร์ประจำในแคดบัตรดมบองวัจจุกัลยาณมิตรหนึ่งตามประปอนอังเตอร์เน็ตหนึ่งประปอนพอลทอคลาคลาได้ปองจังเมียนสิกได้ซ้อมมโนนะก็ระบบบูทไงเนี่ยเมียนจำนวนจานจำนวนปีร้อยห้าสิบรูปเกิดเคยทาจีซามันเนาะเมียนมาร้อยห้าสิบรูปพิเข้ามาเพยรูปตาจีโดนจีจำนวนแปดสิบรูปตี ไอ้จังเคยท่ามนุษย์ยางจราแต่บานโจลครวนมกันประพุทธศาสนายืนกู้อ้อยมูตนะจิตีบมพดในขนมปฏิกรรมปูเจียยืนสับไงเมียนกาทะเลถอยช็อตอัมปีกำนานประซองบาคางขาดปรีเวนเว้นวอดคลาเมียนตะปีอองก็เมียนเมียนตะใบอองก็เมียนสังตะอัดเมียนเนี่ยในจามวอดพอง อาลัยสับแต่กลายเนี่ยเมียนโลกบูยางจราเจียงกูเอาเตรียมอ้อกูเอาริจเรียเจียทลาไปเตะประมาทมนังสำแดงในประทอดเตสนาขนมกรรมวิธีบนบุญเลยก็สมคันไตอภัยโตอัมปีสำนักประกุลมาจากเทรานุเทระนเวทิเขาสามเณรกรุประอังยิดโยมจิตพุทธบรสัตตังอ้อได้บานโจรวมขนมกรรมวิธีนี้ นั่งสมกับอัมพียาญาเท่าแดนใดมันไตรภูมิมันไตรคมกรมจุ่มนุ่มกรมจุ่มตบสังกัดบาลัดครอบสันในสอบกองชลอปุลิสเซนาโยทีลูกครูเนี่ยครูกวัยบันดัตอัฐะเก่าวัดนิสัตปัญญวอนกรุบจวนกรุบธนา
tang pi tia prieng riep ra hot dol thnak puoh aich ot dom neak ok nya lok chum tieu lok lok srei mantrai riech ka sala kong sai than kong sul chmuoy kong sae thak kae kong si tang smey tang smien prathean mantri niyojak niyojuk neak luok chen neak teng chol neak pramol pa si ta chi don chi yuvenari yuvachon neak nipon neak ka saet tang oh ដើម្បីនាំមកនៅសេរីសួស្តីសុភមង្គលវិបលសុខគ្រប់ប្រការមហាប្រសើរកើតកើនចម្រើនគ្រប់ទិនទិវារាត្រីដល់ប្រកករណាប្រគុណម្ចាស់ទាំងអស់អង្គមោះមីភ័យអសន់អន់ក្រទាំងឡាយកុំឲ្យកើតមាន ក៏ចូលជាចេញឲ្យឆ្ងាយអំពីខណ្ឌសណ្ដាននៃប្រគុណម្ចាស់នឹងញាតិញោមចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅឥតតប្រាំងធម្មទេសនាទេសេសសាមិដតីពិបត្តិនមស្សការនេះទៅត្រូវលើកយកនៅព្រះធម៌មកថ្លាថ្លែងសម្ដែងចែកជូនដល់ញាតិសណ្ដានបានជាទីសណ្ដាប់អាត្មាមិនដែលបានចូលដល់ទឹកដីនេះទេ ប៉ុន្តែប្រហែលជាមិនយូរប្រមាណនៅពេលខាងមុខនេះនឹងមានមកម្ដងទៀតកន្លែងប្រាសាទវិបស្សនាតាណាទេថាផ្លូវចូលតាមនឹងដែរអីចឹងទេនឹងបានមកមកជើងទៀតឆាប់ឆាប់នឹងទេអីដល់តែញាតញោមដែលសូវឃើញដែលសូវលឺផងក្រែងលោស្ដាប់មិនបានដែនដីតំបន់នេះជាតំបន់ស្រុកស្រែសម្បូរបន្លែបកាគ្រប់មុខអត់មានជាតិគីមីទេ ហើយដល់ថ្ងៃនេះដាក់សំឡខ្លែកសំឡមកពីទីក្រុងភ្នំពេញបើនិយាយពីតកួនវិញតកួននៅកណ្ដុងតកួនបឹងកំពុនណែអីចឹងទេគេលោកមិនចេះហូបមិនចេះអីយ៉ាងណាខាន់តៃអភ័យទោសដោយកម្មវិធីនេះគឺជាកម្មវិធីបន់បំបួសខ្មែរយើងតែងហៅថាបន់បួសបន់បួស ហើយពាក្យថាបួសបួសហ្នឹងជាភាសាខ្មែរវាមានពីរមានបួសមួយភ្នោះមួយខ្លះគេថាបួសខ្លះគេថាសាងភ្នោះតើសាងភ្នោះហើយនឹងបួសហ្នឹងមានន័យថាម៉េចន័យខ្លះគឺរៀងហ្មងបួសហ្នឹងលើតែបួសរៀងហ្មងឲ្យយាយនៅខ្ចីមួយម៉ឺនអើលែងជប់បួសជាមួយពួកខ្ចីអង្កាមុនអត់ដែលសងទេអាយកគាត់នោះមកនៅជាមួយជួយធ្វើការអើឆ្លប់បួសរួចហ្នឹងការទេ អញ្ចឹងបួសនេះនៃខ្លះថាខ្លាចតែមករៀងចាលហ្មងឥឡូវបួសក្នុងទីនេះមានន័យថាកសាងភ្នោះវាស្មើទៅនឹងពាក្យនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាគេហៅថាណេខមៈការចិញ្ចាកាមការចិញ្ចាកាមមានពីរបែបមួយបែបជាបព្វជិតយើងហៅថាជាប្រសងមួយបែបជាក្រហមចិញ្ចាកាមដូចគ្នា ក្រហមក៏គេចិញ្ចាកាមដែរគឺគេបួសជាដូនជីតាជីពាក្យថាជីជីនឹងឯងសំដៅទៅលើអ្នកដែលមិនប្រព្រឹត្តនៅអំពើអាក្រក់មិនប្រព្រឹត្តអំពើបាបហើយចំណែកខាងប្រសងមានពីរប្រភេទទៅទៀតមានតូចតូចនិងមានធំធំតូចតូចយាយយាយហៅថាលោកនេនធំធំហៅថាភិក្ខុប៉ុន្តែបើតាមលក្ខខណ្ឌនៃច្បាប់ពុទ្ធសាសនាភិក្ខុនិងសាមណេរ
ឥឡូវការបួសនឹងមានប្រភពមានប្រវត្តិពីណាមក ពីជំនន់ព្រះពុទ្ធសាសនាមិនទាន់កើតមានក៏មានការចេញបួសដែរគឺបួសជាឥសីគេហៅថាជាតបុសឫសីជាតបៈធរនៅក្នុងព្រៃបើអ្នកណាមិនកោសក់ទេចងកបួចសក់កពុយឡើងលើគេហៅពួកជាដលមកពីវាមានជាដាជាដានឹងភ្នួងសក់ ហើយតែមានភ្នួងសក់ចងទៅលើអានឹងគេថាកពុយដូចកតុយត្រីប្រាហ្នឹងអានឹងពួកជាដលពួកនឹងបួសដែរហើយមកបែបទៀតកោអស់អាលិញអញ្ចឹងទៅហ្នឹងក៏អ្នកបួសដែរអ្នកបួសមានតាំងទៅពីមុនប្រពុតបានត្រាស់ប៉ុន្តែមិនទាន់ជាភេទសង្ឃទេកាលដើមឡើយពុទ្ធបរិស័ទ ពិភពលោកយើងនេះប្រៀបដូចជាដីម្ដុំកំពុងតែងងឹតអត់ដឹងគុណទោសខុសត្រូវអ្នកណាជឿអីក៏ជឿទៅអ្នកខ្លះថាធ្វើចេះអ្នកខ្លះដឹកនាំធ្វើចោះក៏នាំគ្នាជឿស្រាក់ស្រាំចឹងទៅខ្លះក៏ធ្វើអំពើបាបខ្លះក៏ធ្វើអំពើបុណ្យដល់ទៅវាមានបាបមានអីទៅទៅនរករងទុកវេទនារាប់លានសែនឆ្នាំមកកើតជាប្រែតក៏រងទុកលំបាកយ៉ាកយ៉ាប់សពបែបយ៉ាង ຈັ່ງແນ່ຄ້າມາກາດຊິມະນຸດຂວັກຂວັນຄວອງຄລອງກໍວີວໍວູຊກວດມັນງ່າຍລະອໍສໍກໍຕື້ປະປຸດກາລພະອົງໃນຊິປະປຸດທີ່ສັດນະລາຍມີສິດໃດສົງເວດນຶກສະນໍດອສັດໂລກຈັດມີປະໄຕຈ້ອງຊ່ວຍສັດໂລກດອຈັ່ງຕັ້ງປະຖນາຂອງປະໄຕຖ້າຈ້ອງໃຫ້ບານຕຣາຊິປະປຸດດໍາໄປຊ່ວຍສັດໂລກອໍ 9 អសង្ខៃផែនដីបាត់ទៅហើយបច្ចេញវាចាផងប្រាថ្នាផងឲ្យបានត្រាស់ជាប្រពុតអស់7អសង្ខៃទៀតបានទទួលព្យាករពីប្រពុតព្រានទីប៉ង់កក្នុងពេលសម័យព្រះអង្គបួសជាតបក្នុងកាលនោះដែលព្រះអង្គបួសនោះឯងពុទ្ធបរិស័ទបានព្យាករថាព្រះអង្គមកតត្រាស់រាប់ពីត្រឹមនឹងមកបួនអសង្ខៃ 80,000 ទៅយើងឃើញនៅ20អសង្ខៃ40,000ផែនដីតម្រាំត្រាស់ដឹងជាប្រពុតដល់តែបានត្រាស់ដឹងជាប្រពុតនឹងយើងសាកល្បងសើររឿងអំពីបារមីដែលព្រះអង្គខំសាងមានទេភ្នោះមានមេខមៈចិញ្ចាកាមក៏មានកតញ្ញូក៏មានធ្វើទានក៏មានធ្វើសិលក៏មានលះបងរូបរាងកាយលះបងទ្រព្យសម្បត្តិមាសពេជ្រកែវកងពីទូសូរកានសេចក្តីសុខគ្រប់យ៉ាង ដើម្បីឲ្យតែខ្លួនបានត្រាស់ជាប្រពុតអស់អីក៏អស់ចុះឥឡូវបានត្រាស់ជាប្រពុតមែនហើយដល់ត្រាស់ដឹងឡើងបានតែម្អងឯងអត់មានប្រសងផងកាលមិនតាន់ត្រាស់មានបញ្ញវគិភិក្ខុទាំង 5 អង្គនៅបំរើដល់ឡើយមើលទៅព្រះអង្គដំបងថាអត់បាយទៅហើយមិនត្រាស់ផងឥឡូវឆាន់ចង្ហាន់វិញទៅហើយវាគ្មានត្រាស់អីទេពួកយើងលែងបំរើរត់ចេញឯអស់ព្រះអង្គនៅតែម្អងឯង សេចក្តីសង្វេគបានជាព្រះអង្គចេញទៅបួសនឹងក្នុងជាតិចុងក្រោយដោយព្រះអង្គពិចារណាមើលឃើញនៅទេវទូតដែលជាការរំលឹកដាស់តឿនរបស់ពពួកទេវតាទាំងឡាយនៅក្នុងចក្រវាលនេះតែងតែជួយរំលឹកដាស់តឿនដល់ពពុទ្ធគ្រប់អង្គព្រះអង្គឃើញមនុស្សចាស់ជាហេតុឲ្យពិចារណាកាលពីនៅក្មេងបបាទសទ្ធោទនៈមិនដែលឲ្យចេញទៅក្រៅទេខ្លាចជួបមនុស្សចាស់ ថាបាត់អីគ្រូទាយថាព្រះអង្គនឹងមកក៏ចេញមកក៏បានត្រាស់ជាប្រពុតទៅពីពួកព្រាហ្មណ៍ខ្លះទាយថាបើសិនជានៅគ្រប់គ្រងផ្ទះនឹងបានជាស្ដេចចក្រពត្តិប៉ុន្តែបើទៅបួសបានត្រាស់ជាប្រពុតដេញដោលសួរថាអ្មេចក៏បានជាទៅបួសថាមកពីឃើញទេវទូតទេវទូតនឹងស្អីខ្លះថាមនុស្សចាស់មនុស្សឈឺមនុស្សស្លាប់បាត់លែងឲ្យឃើញហាមមនុស្សចាស់មិនឲ្យមកក្បែរវាំងមិនឲ្យមកក្បែរបន្ទប់តំណាក់ព្រះ ពពុះនិស្សិតនឹងទេអត់ឲ្យមកទេដល់តែព្រះអង្គមានប្រតិអបសពចង់ចេញទៅទស្សនាកំសាន្តសួនណោះស្រាប់តែឃើញទេវទូតនិមិត្តជាមនុស្សចាស់មកផ្លែកមិនដែលឃើញសោះពីព្រោះឲ្យតែថាទៅដើរលេងចេញទៅណាមកណាអាមាត្រទៅពីមុខកមលមនុស្សចាស់ចេញអស់កុំឲ្យឃើញដល់តែឃើញសួរតែមកនឹងថាស្អីគេឆានអាមាត្រថានឹងមនុស្សចាស់មនុស្សចាស់នឹងអាម៉េចថាមនុស្សដូចតែយើងអញ្ចឹងប៉ុន្តែទីបំផុតទៅចាស់ហើយអញ្ចឹងអ អញ្ចឹងក៏បីដាយើងចាស់អញ្ចឹងយើងក៏ចាស់អញ្ចឹងដែរមែនទេថាមែនហើយគ្រាន់តែប៉ុណ្ណឹងលែងសប្បាយទៅមកភ័យក្នុងប្រតិណាស់មកវិញគិតសង្វេគគិតសង្វេយកតែមែនតែន 4 ខែក្រោយទៅមួយជើងទៀតជួបមនុស្សឈឺ
say kia nó xua chăn à chăn à ta mình chư phật là bị cha máu chư chăng à nó khơi chăng dương to từ mốc chư chăng đai ta chư chăng đai ôi thà mà anh to từ mốc chư kịch mình phật đấy lên sờ bài tiên mà sờ ngon nó không ngon vía buồn khai buồn khai chênh ta lọp tới mà chương tiết khơi mình nó sập bạc sẽ có từ xua thân say kia thà mình nó sập sập nó ngắm ấy thà dương từ ngon khnề nó ngắm chồng cõi cứ sập chăng à ô và bây đa dương có sạp chân dương có sạp chân men đai tí tập bật nè bởi chân sừng về nực hơi nhầm không gì tì bầm phát cứ sạp ca tới đa tu sở na cho ra bó phỏ ọt miên non phiếp sở bài rì rì phơn phơn tế bán tới chia cả tệ bần đất kết nực nông phở tây trên nịch rồi mà siêu bài thả mách nó đang bày chân thì ca chắc chứ sạp buôn khai cao tiết tới chân thịt bạp chật xô xây chân đi lương lương à tì bật đà này mất thần năng nẹ bua năng say kì nẹ bua năng cái rốt chân bị cà cha chư sập năng miền tập lâu năng nghe đã chân như đuôi bàn tập năng mau bị cha rồi nà miền tập lâu bua đấy à chân như đuôi bị cà cha chư sập bàn bởi chân sầm ra chết tha trong tập bua anh ai đa lê những việc bị chạy đón bia rìa hồ lô bờ sầu còn tại mát mà hát lắc riêng ngôn để chịu nó mà tu tha phong ơi phong bia chịu bớt bao phong bờ sầu ta hơi ai nét gặp phong thật kịch thường về phong còn nấc thay gì bà chẳng ria hú tao con co anh nha cái thạc con chơi chìm nón á nhôm đó con và con tròn chơi cái ha chẳng á con tròn co trọt tròn trứng từ nam rồi trọt tròn tay tròn trứng ai chẳng bờ miền con một cái tao con co chuột tiên á phong bị cha đàn áp cột lôi chỉ bịa sầm đầy thạc áo ria hú tao con co anh tiên á amat à, maha thật nô tự chiết ngôn sẽ đáp bán rốt vấn mà na phong ấy đặt thời hồn tự tu bình yên phẩm phi bình yên ấy phong thái đặt mua thời hồn tạm bất phong thời hồn tòng co anh nó so anh em mà na thái phong đặt thời hồn hái thời hồn chốt tôi là lời từ đó là chẳng phong kết bờ tây chân từ bùa về dục mùi nó tự đặt chan làm mát cả phong tự đây chốt luôn nâng cả nát mà đóng đã hỏi lan từ riệp trong xe đam bay nâng chân từ bùa rốt chân cha tục sân bà ca na từ rộp lâu rộm đọc tục nâng khơi trăm mà chui con trăm mà chui bị chi chun chân từ to su sang ba rà mây tầm pinh đam bay ở ban trắc chi nê khả mẹ ba rà mây ớt tầng hàm xa là bông rô mình khơi ớt chừng hàn của rô mình khơi mê cho phung tập liêng từ nơi hà liêng của rô mình khơi cho tram tất ạc phung là nghĩa của rô mình khơi hộp ách cô ách cả bay của rô mình khơi hộp smile của rô mình khơi từ riêng phía sầm nạ à la rạ ta bó thằng ưu ta cạ ta bó chết ta trâm chiên bà nó ấy chẳng xạ là bóng phụ tục cả rạ kê rạ giá thông thông đó ta bay sừng cát đó thân nạ ọt chùm nay à ha sọc bẹp giang nơi ta rô thô mình khơi còn trông phía chà rà nà đi khô mai dương ta chả bay xài bay và anh ta nìm mất ở đăng thà bật đánh khlang tới Việt Đác rất tăng phía Việt Đác thu phía mình phở rô to ta là mồm bóng phía chà rà nà rô phơi khơi mắt chơi mẹ bà đê bà tìa mình chuyên này dùng hơi còn mình sẽ đam này dùng đá cư cả đá này dùng còn chuyên phê còn sẽ đam phê xong phê cả đá ấy chẳng nhóm đó mình ao tăng phê còn mình ao thu phê à tăng phê hơi thả át tất cả lệ mà tham này dù kia vừa khuôn ao lùng bạc tay tờ tê đi đôi chỉ cho tờ tram tất ao bị ngọp cả lệ bởi trong trầy nó không tất ao cả lệ bạc ơi nẹ là tờ hà ngay đặc biệt dùm đà là hà ngay ao bị ngột cả lệ tòa dù bàn ngút hạt ngày à mình ngút cái này nó hãy đòi chăng tứ thua khuôn áo cho lùm ba đòi ta thua khuôn chỉ môi nâng cam mà con giả bài tế kỳ thạc cam mà sẽ khỏi là ca này vô kẹ cam mê sổ cam mà sẽ khỏi là ca này vô kẹ thua khuôn áo giả bài phương phương trẻ cho chỉ môi ta cam mà con có rộp lấy chanh mình rùi ấy chăng mai chỉ mẹ và đệ và tía chỉ phơi cả đà ấy chăng nẹ bua chăng á có mau lỡ u bê có mau thạc thế vì nay tăng giá anh buôn bán du thế và bạc sọc và bạc rút quạt bị bắt lời cả đàl càng bàn phần na do phần nông dây thẩm sơ phải ăn của phải ăn tới đó phần bay tới bà đọc và đọc tới ọt bạch và khất và khó mẹ tam giờ thía tam giờ mặt tập hiếp nâng quốc tập sát na chóm đó là chân tới quốc tập bồ đà sát phóng trác đăng thoa mẹ quạt bị bắt lời cả đàl trả đằng thò hơi nực khơi xa vẹ nực khơi trong và cao tại sát na nâng rung rương đo sát lốt thở thừa mạch trời tập và co cầm lang to bằng can cầm lang
đam bay và can cầm láng to là phẩm bùa bị khâu ấy bàn tràn chui sọp xài sạt nà ấy chân của ban ao bị khâu nâng bùa còn tay từ từ phẩm bùa nà nà môn kia từ pan giờ vật kỳ pan giờ vật kỳ khơi nhà bong tới ở tập tu lấy sao mà nà nâng lùm mũ mau tí đó ở tập tu còn bài tập tu đòi tập pel phong riêng tới nhô mai tam plei tam pri đầy hơi bọ sạt ở lông khay đam chơ đam ấy chân ca mà ao po sọp xài thủ ca đòi phong giang prong priết nè mau bị ăn này xong phong bị chết mốn phong lọt thua spin thua ai kia chẳng hết á bán chỉ tầm nào phơi lỏng lỏn á mau đòi tới nhôm nhiệt cốt thập bò đã sát chẳng lại sập tai pan giờ bực kỳ nâng biệt lệch thả mình từ tua rốt từ tua phong cà la sơn nã rồi sai phong có sầm đai thom mà chạ chia bờ to rồi hô từ đó à tết anh ta lẽ tận nã sốt ao ấy phụ pan giờ bực kỳ nâng ban sầm rách chia bị khâu bán chỉ bị khâu và to khnì từ pro vua sờ con là bớt bán chỉ bị khâu to khnì đòi cả bán hóc sập ong nực khởi thật bậc cao để chui sập phai sát na sơn chẳng phải chung bị khâu thằng hóc sập ong nó bồ biệt tha chật tha phi cơ vế cha để căng của hữu chỉ nẹt hệ ta yết hữu chỉ nẹt sọc hà yết lô ca nô cam pa yết át tha yết hệ ta yết mía e kê nẹt thuê à cơ mật tha tê sê tha phi cơ vế à tị còn là già năng mà chê còn là già năng bà già sa nó còn là già năng tật thắng tật chân như năng kê vạ bệ bản năng pra mà chả là dám bà ca sê tha mình niệm phi khâu tăng lai nẹt tăng lai châu trách từ căn chật cứ nị công chôn là bớt bờ đây rót riết thiên ni tì sên sên đang bay từ sầm đài thọ, tìm pro mà nô sát nơi con ông tì nông miên thủ ly cứ ri kẹt con ông phụng tay của miên sát tầng nô nữa, nâng ban sầm rách thọ chọn khu, nâng ban vô bờ dương ban từ sầm đài, còn tai bờ dương mình ban từ thế kia nâng bị nia, ai chẳng ao từ đang bay nom sọc nom chìm ran đòn mà nô đòn tê và đà, sầm đài nhoi pì ruo bọt đam pì ruo bọt còn đam pì ruo bọt trong bạc ca nơi pro mà chạy lại dạ thọ nơi bo lại sao để ăn nâng chèn chỉ nè. Còn ta bị khổ chẳng lái á, còn ta phải mỗi bị ông này sao? Ta phải mỗi mà ông ấy bà này đang bây chạy phải khí nha bàn chá hơn. Ê chẳng có bàn bị khổ nâng từ chui xong đánh thọp sọp xài phở ông. Ta dây ta sẽ đập thọ chỉ là khá cho ngài con buộc, nè khá cho ngài buộc luôn anh. Phóng mình toàn ăn ở nhà thì nôm cho mọi phở ông phẩm buộc. Ta ấy nói tiết, kê xong phẩm buộc tiết nôm cho mọi phở ông phẩm buộc. Đó là ta càng là chẳng ai, nôm càng là chẳng ai. Ông mà thân ơi xoài riêng ấy ta đòi cả phong chám lưu ta nhẹ cả phong chám trong buôn nóm mà đòi xoài riêng đòi ta chẳng ai biết mà tu là phóng cả chạp đám phá chung bị khổ xong phá ca mà đoàn tiết phóng phá ca mà đoàn tiết thả chạp bị tê ni tơ bị khổ chẳng lai ai bổng buôn con là bót khăn ông tư tì nu nu ban chạp bị tê ni tơ ta sộ từ xa sâu, tê sâu, tê sâu, bà phía chê thạ, ốp và xam ba tê thạ. Mình nên phải khổ chẳng lại. Chà phía bên này tới thật thạ cốt an ở nhát, ôi phải khổ bổng bùa, con là bọt nơi tam tư ti na chôn là bọt na đây kì chông bùa, ôi bổng bùa cho. Phải khổ chẳng lại, bổng bùa tài chết tớ, ôi xa ra nạ cung bay. Ti muối, ôi kì cao sọ, ôi xa át. Nâng phục mọt, phục chừng ca. Ti pi, ôi kì xa bong chì phô, rùi cháu anh côi con anh chì lý. Cô chỉ hòng chốc con anh chỉ lý láng thì khâu ai trai xa ra nạ cung tư. Nâng ban chưa bị khâu chỉ xa mà nê không xa mai ca nô. Ây chẳng chạp đá ban phẩm bùa, bùa hô hai tư nhôm ná. Là hốt màu đó to to mà tiết tư ban phẩm ông. Ây vì nẹ bùa nó phải chết cả miền rương. Bùa. Về miền ta mối nó màu bùa màu tầng côn. Đó là màu tầng côn, côn nó bùa đai. Bùa hói tự bằng bạc. Đó là cái đại trình hàn này, ớ à con khóa chót rút từ tuôn bị mục, ớ thơ ma khóa phóng. Cái đại trình này rút mà khóa này mới ớ thơ ma khóa phóng. Cái đại trình là ớ nó là ớ con khóa phóng. À nhẹ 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 sốc kì ri con priết. Cái thai dí lục nâng và cót chìa khâu ấy ấy dì môi bị khâu này á, bàn dì mình con nên tôi có bàn nắng. À nhẹ nhẹ lùm bạc lăng phê chân tứ. Bàn phóng bà nhát lên ai mình bùa tôi, là ai mình bùa. Bố bị khâu tôi nâng lên ai miền. Phóng tha bố chưa bị khâu. Ở chạp trâm bị ai dụ mà phê tới xâm mọi bố. Đó chẳng tới to là dụ mà phê tới xâm mọi bố. Ai xa mà nế trâm ai dụ đọc vào môi chứ nằm tới bàn ai bố. Đã cho bạp một chân. Sạp tại bàn là phở mang ngay to tiết nhôm ô phật thà ra bó phê hà nón. Sạp ở hà lý. Nơi xa là câu khâm mê tôi dụ mày là ngao. Lúc lọc tự bánh chẳng hạn bánh bát tiền nâng
hay thlop mien kun nak khoeng katanyu dol kwat yo kon nang ma ncham nang wat aoy dol ta yo ma kon nang yum pasaej pasaach paba nah alau tha bơ aing yo ma ncham bơ san ti yo ma 9 ban ncham sruol hay bơ ot 9 te paba ncham nah nang te ro bai na aoy bơ buos te aach te ban bat ay ban chan dos chivit ruoch pan na ve to ayu mton 16 phong phong panyat ruoch te haoy đó rương nâng đăng đó phá ông phá chung xa rư chá bạp mà xa tiệt phá chung bị khổ xong thằng lai bài chẳng ao ta tha xa mà nê nóng á chê đánh khai ai hà ban do đông đầy cục bằng ao khai ai ban ai bùa cho nè ai chẳng tới xa mà nê bị bùa à sát khai ai nâng bờ khinh con khám anh tôi vượt khá gì con là bờ thạc con khám anh tôi nâng chê cục đông đầy bà ao khai nâng ban ai bùa có bán miên lục nến tôi tối búa làng vinh màu ở chẳng tư này nhôm ná và miên búa chẳng tư bán là búa hói trời thầm miên này xay chẳng bốn complex nhìn môn bần là bạc thong thì khô mòn nốt búa hói nơi khá bạc tôm là tả vì chạy đón kì dô mà sàn rô là ngay mình đang nà nà kì thoai xay kì sàn rô là ngay lục ông nức đang là bạch anh xay tự bần để chăm tự dô là bó nà ta chăm chạy rô là ngay cái chuyện lo bơ chót lúc đó mình đại khơi tới bần sọ chan ta bòn là ta cái đằng rướng cái tiêu tới tuôn phong thà miền bị khô nó bu hắc chơi tới bắn chan là bòn là ta là hầu đào chén phong bàn nhát là bò để trời pra phải chay từng buồn nâng miền pi bài sena phải chay nâng cái liên nè sena phải chay nâng chay và đã phải chay là bò pra khan cai hai thà pi hay đã bò để phô anh đang bạch kịp bạc kênh to lê kịp bạc kênh đòi mốt của dô pra ban ao ta tha kì ao bạch chăm bạc kênh trăm trâu đi à là bó na tà long phung có trâu cho bạc kênh này tam hạt ta ba ban ao dô ban bạc kênh mình bạc kênh trăm trâu thì mình ao chăm nè cầm mọi đa chăn là phía phía xít to là kịp bạc kênh sân ai trăm trâu tam hạt ta ba mà hạt mà chìm am sân à mà hạt mà chìm am kênh bị trâm lộp ban về miền chú bạp ạch hoa thị cạc bò rì phúc là bó tà long phung có trâu cho bạc kênh ở trầm tới tam hạt tà ba nâng mau tích hậu đa prey đo tạ đa prey cho đo còn đam chớ play chơi với chú hồi ở cô hơi ọt miên bị na rơi bậc kênh soi lúc ọt chừng hắn clean ôi clean hơi ọt miên kê bậc kênh chắc mình ọt tà hơi thế cật chọc cật lát can nằm mẹ chơi chơi rock mà lúc nâng tiết miên bị khậu can nằm mẹ chơi nâng tiết can nằm mẹ chơi nâng mà mẹ tất sắp tập play tôm nâng hơi đa thế với chơi thật chú bán phong ăn rồi nha bởi từ prey chân tới play chơi để dương can chân mê chơi để dương can nâng bị tru máu rồi chăn bắt đầu từ anh nâng ai bàn chân miến rương ra can ở bên ngay và to mà gì khla tới quật tu put quật tu lấy ngôn tới quật chân đặt và kinh lúc quật vào có ba lấy lúc gió của lúc ai vô ban nè rệt tật nào mà có bài lúc chân lịch chỉ công và kinh ấy phải yên đòn rệt tới con mà chắc đòi vô mầm phung thế ao tập nông hạt tập bác của vô ban chẳng có miền nẹ bùa chìa hô hai màu đòi tầm miền hô hai chìa bà to bà máu mình dù bà mãn bà ông bà rẹn nập biên chào dương tự bạch ở linh tư tiết môn nâng bà rẹn nập biên tư nó nhũng miền ca nập sọc xa đai tử nó ná bùa tư phì khô xong khơi mọc bùa chân khơi chân côi chân nung khơi ngay mùi côi chân nung khơi nông xà la chân nung bà bột trông xua thì khổ xong thằng lái chỉ nôm khỉa rương xây nông mình cất sắc xa phì rương thoa a vì nây trái sẽ khát ấy cất chỉ nôm khỉa nông thì khổ thả bò bật phóng đòi chìm ran thì khổ cổ phông chỉ nôm khỉa sở xa phì ba rà mây phóng thả phóng o cha ná cao chỉ côn sẽ đạch hơi chạy chanh tự bùa bán bởi nè khá bán là sở bô hộp sở bô chọc chắn chanh tự bùa mình rùi tí phóng cao chỉ phù sẽ đạch hơi o cha rút cho trọc sẵn bắt tự bùa chẳng bán cất tập khôn thả phóng miên ba rà mây co sang khăn phá cái ná phong thảo bản năng miền ấy oa cha bị khổ chẳng lại bị ca bị đào mô ta tha cốt ca chỉ tê mà dã nó oa cha chiếm nâng tí đó tha bản năng phong nơi sinh nghiệm đòi nơi sinh nghiệm bị khổ sống ca chỉ chìm ngọt thì rưu nâng ảm ách nó tàm xua phong bỏ bất phong đòi chìm ra ngang ca phong ca chỉ tê mà dã nó miền rưu ngảm ách thơ phong xô mà rất tình yêu phong xâm đai pháp bà chẳng bị khổ chẳng lại chàm sẽ đáp ta tha cốt nâng xâm đai nhờ sẽ đáp lời nhìn nhôm chong sẽ đáp ấy tê mà dã phong thạ sở mai ca nô ánh tạ bát ca thì cả riêng chi sau riêng nơi nơi cô bởi riêng là say vì chạy đón ọt miên côn xót chỉ môi nâng niên chàng tì ọt miên côn xót còn nòm khi nêu sở ma tiên nô bao xót
chỉ mùi bò rì vã mà mơn và mùi con nhé vừa bị thí xong con xong nó xong mình tớ xong khát đau bị khóm đó là than xua khát đau đó là phản nâng mình xong ôi nó vừa bị thí xong con thầm bao ná chát con nào ôi mùi cho màu mình thì chát bị nát chát và phô thì sát nó ngồi cho mà ca và phô thì sát và cho mà chát và đệ xoan thị và sốt ban men ỏ ná nhô mòi dì bị ọt con phong khó nà con và sốt tập liêm chê tập đê ngã bay tam nà mớn và bay đà nó hơi vừa sẽ đạch cắt cái đây kế bây giờ tử nhôm bây giờ tới đó tất cả cái đây cho nhẹ tô à anh ấy thua tô kho ấy quay về một đôi một bộ à giờ tới là mát ở đây giờ về tới chạm đòi đan nâng lùm pen hờ nó giờ tới quay thứ ba trên cho con không may những ngày vô tâm mà khúc sẽ đạp vô là thằng ngó phơi nhòa thật rất nó khơi thở ô vội anh vợ thừa nâng bạc nó rụng phải thôi thừa bạc sạp đi thôi nó khơi thấy đại cái lên mưa khơi con thì con nó tầm nóng lưu nó thấy ngày khỏi lên vô mà ôi là cắt đây của mọi con lưu vô tới đạ cái lên và lăng sau riêng bị khóm xe tới chặt nhôm châu với áng khơi nhà chặt rụt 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 nó đạ bị khóm nâng con nó đây ngang người tới lửa cái lên khơi ai da chặt rụt ô cái lên sau riêng nó khơi gì anh mau bị nà chứ anh mau bị than xuống cả thì môn bị than xuống anh mau bị nó ruộng cả thì môn pin rúa anh tới bị đàn năng tới anh bị đám chiếc đại ta sau khi nhận đàn năng hãy xếp tê thì lẹn rúa ô cả dũ chênh bị đàn rúa tới cả thàn xua lấy mò bị thàn xua mau đàn năng vậy nhá bởi anh làm vừa đại anh một cái tờ thì rơi anh thì bố thăm bàn miền phương bọn của xó lấy chương cát vương phương bác bà chẳng nấp xong về tầm mong thử mách nó đam bây của mọi cái ai sau riết mình chong sau riết sao ai cho bên này say thành xong thầm mình chong vừa đại ta hỏi đó chẳng xếp tê tê và đà tê và đá đại chiêm mà đại bị chiến môn nơi là xa phê tự chát nâng ao tầm năng pháp tha bơ sân chỉ trong tự búa trong trong tranh phật vì ca sau riết mình là tự búa hỏi bữa ai tự búa bán mình là thưa cô thưa thlong tới con để gì con sẽ đây thưa cô thưa thlong thưa đức khoan khoan cha vì ngày non máu lên dây lên sẽ đây đã ở đây là mất con mình xây dây mình xây phần ra dây vì kêu và rao hát phật thiê cha hao ra càng khát đa càng đầy so cu của việt tu ti vay à tạ trên mạ tôi sắp tập cài na sắp tập câu nâng bàn chỉ sắp đai câu nâng bàn chỉ nhẹ thôm o cha lấy câu mình sắp đây ấy mà mát so thế mấy cái câu nâng chấm vì sao xạ mơ sân ban mà chín năm cha phật đam vì sao do nôm chấm nấy mà đại câu nâng mớ vì buồn câu cái ta bị khơi nôm về sờ ba cha phật câu nâng đại nôm mà mấy mình xây dò o mà chín năm vì sao nôm có mình xây hậu có thật liền khăn là hộp một tích một tuổi chẳng thật thua đôi chứ tha mình sẽ đây mình sẽ đưa mình nụ chùm lại khó kì đó chứ nam tì tì đã phòl phái chơ phò là nụ phòl và mô phái chơ chạy chạy tung vô mặt đạc hồi nơi nâng mến ta mà ông ai như nà và mô bò để vã để cao chùm môi khuya nâng bàn rộp rồi vô mặt đạc nơi chùm môi còn kì đồ tì khơi ta phái chơ ta đám khuya phải nhai và bố thị sát để ở spin ọt mình chạy ta áo phơ chùm môi phái chơ mình thích đó chẳng tới phía sau đó mà chẳng nằm tiết đều ở cao sao ấy chẳng có bàn rò thư mà chê bàn lưu cười tiết đạp phía sau đó. Mà xa tiết cứ đạp cường cây la và đạp lên mà dân thật bài lo miền tà lao, miền tọc cà ta, miền ấy và đạp lên con kê khôn ta con là tê con lan tọc cà ta ta đoàn khôn lên và nhai và bồ đề phát mân chạy lên đạp xây của mình chạy lên ở mà chẳng nằm ở lớp bầy chẳng nằm phía sau bầy chẳng nằm nơi ta ọt bàn cãi chnam tì buôn riệp chom chừng han là chừng anh chừng anh đã ngồi miền cha miền chiên miền linh ấy chẳng sọp giang ấy chẳng thứ ôi ngồi chừng anh ôi phỏng nâng châu chất ớt xây áo phơ ớt xây phần rè ớt xây trê ta áo chừng mùi ớ mà xa chẳng thế thơ ớ mà chnam tì buôn nâng đâu chỉ mình áo phơ mình á lo hà lai mình sao xa đai ấy chừng mùi đó là chnam tì pram mà chnam tiết đạp lương do bọn đặt nông tiên ngất chân chân ôt phương ở phương bạc phương ở phương ở bọn nhẹ mân chạy phía nhẹ tiệt nè bà cài đó là mà lắng nó nhộm đó chân nam tiên phở mũi tiết vì sao mà đó nó do tầm rây thum thum do mó phần riêng ở tốt hay ôi tầm rây nó tự bệnh phở ông phần nó cầm ôi bệnh trâu ôi bệnh phở khó phở ông phây ôi chết tu chết trai anh kê tầm rây mó bò mó bệnh mó chỉ lơ mấy phở ông mân chạy mơ lắm thưa mình xây đăng là thằng ông ó mà chân nam tiết đòi chân nam tiết phần phớ vô phù mò rồi mà
mình đang bập bênh na khá thấy sao mai nó bập bênh nâm bập bênh đam chê chê mình đang đấy vô mó vô mó ơi khăm chì lô bóng rung bóng mình chạy áo bơ tiệt nó nhôm bà kè đó mà lắng đó là chân nam ti phẩm bay à dù phẩm bay chân nam vô mà hào sọp mà đông phẩm mô lọ hát nẹ bà kè rôm nẹ bà kè chì riêng bà kè lên phlên áp lên áp lên kê sao mai nó đang phlên khá đấy vô mà ơi phở ông trê ta áo nâng mà hào sọp nâng là bánh là băm mình chạy trê ta áo tiết ơ mà chân nam tiết ơ nhu ơ mà chân nam tiết ơ trê ta áo đó chẳng tư nẹ rô mà siêu bay nâng chết ta rô phát bình năng tư tiết vô khương sát ra vút mò chữ lô miên đai miên bà thai miên lùm bên miên cửa bất sọc bạp giang vô mò phở nhuy phở ông ơ mà chân nam tiết nơi ta phở ông bằng khát chân nam tiết đọc môi vô trai rô nà nà phở kai phlom trai phlom sang mô phlom bôi tử hưng ngôi phở ông thlong lắm ông nơi ta mình lang tiết đạ trai em lang tiết sko nam tiết đọc bí vô sko mà tung lắm ông đạ sko khá bai lộp lộp tung ngôi phở ông nhẹ nơi ta mình chạy phở nhẹ tiết vô ơ bí tình đọc chân nam à nâng dì nẹ miên bôn ấy chẳng đòi chẳng tới phở bạc nà nhóm phở tỏ bí nó đạ phlương bí sao phương nâng miền bị bẹp mà bẹp nâng đạo ôi phở ông phư ôi phở ông khát chê hay mà bẹp tiết nâng đốt rô là mong đốt rô phương còn nâu ta phở ông mình ào phư đòi chẳng tự do ạc rương xùm ôi mà liếp bình khuôn mong mất ôi rùi rùm ôi phở ông phía nhẹ liếp à mấy liếp tới mình chạy phía nhẹ tiết mình chạy ào phư tiết đó là dự khúc đọc phở môi ta hói phở phở môi xây xa ta át vô mà luôn lôn ta mong ở lương lôm thơ mắt con nơi tập ông mình ao phơ xó ở đọc vào môi chân nam sẽ đạch nhà lầm ông cụ hào ra thằng ông đi khám yên bàn cá tuổi tiê con anh sắp tại na nẹ miên bôn nẹ prác mà chui sát lốc miên bôn xây vào môi đọc chân nam đó khám yên chè hình dây khám yên chè sẽ đấy hào ra ông đi khám yên bàn cá hào hào mà tìm đồng thiệt hào ra mong côi quay phần nền bọt chương thoại cùng sẽ đạch rồi tới cù lệ ở tạ côn cho côn lang rộp đầy rộp chương thế đó cực mới tới lấy thì mình coi phỏng lấy trai thằng đó con đang lò bầm đang tham mấy bữa đặt nhà cho nó chặt và đảo chứ ô phỏng ai tam vẫn nó tu bằng cúng mình chỉ lo ai thế con đang ngặt khóc nè và nó tu bằng cúng đang mình hiền tha bữa phỏng sẽ tập sông đặt nay sớm mai tin một bao sốt phong thôi bỏ để qua mà mơn của mui pon nhẹ xong rồi cứ kêu con thì phải đà ao phong hồi tu bằng cúng mà tha con là cọ con on tới khi mình xong ai chẳng có chặt và đảo tam phỏng đang tam vẫn con đang cọ nè to là bọn do câu nâng từ cọp từng rúa bàn ban hơi cầm bò tam phơi nè miang cốt ở trên chợ hàng lách tam thì bị áp ở miang cốt do thì áp ở miang cốt xe áp ở miang cốt từ bò chè đào chân tứ mà hai sảy và miệt đa lưu chân chung từ móng bao luôn mình men đi rùi riêng câu mình men thong đi mộc mọt câu mình men cơ thong miên thâm anh miên mọt miên đát mình thong đấy còn là bọn mình gì từ dùm ao câu con nói con anh dây tư con anh dây mau đây rồi mai mà mắt mau mai dùng khăn ông chất ốc đọc phẩm bơ chứ nam ơi con anh dây mau mai dùng ốc đọc phẩm bơ chứ nam ơi đòi chẳng từng vô sẽ đạch của ông ơi của ông xong ơi con làm sao đi phẩm bơ chứ nam mau tục phẩm bơ chứ nam xanh tư mình prom xong phẩm bơ khai mình prom à lâu xong phẩm bơ thằng ngay tiết xanh tư có mai vô tự cọp từng ruột xong phẩm bơ thằng ngay tiết ở sau đây cho phẩm bơ thằng ngay cái lúc con nâng dây lang bình sát vô prom ao bẩm bơ ngay mai nó mà dùng ao tiết con nói con anh như dây tới con dây rồi mai mà mát mới con anh như dây mau chia phải tích cái đó ai ao con anh như dây con anh như dây mau nơi tâm mình như dây đòi thằng ngay thì bẩm bơ cái do con từ mẹn đó là cái do từ mẹ nó dùng sắc xuân mẹ tôi chỉ khiết để bo tới nó bị chạp cho lo mà thằng ó tha thì do xe áp ở miệng cốt thì do chom xe miệng cốt tâm mà tê áp ở miệng cốt tâm cho mà tê miệng cốt lo chính kỳ thả bò thì tư kháng lách mình chênh lách chênh thì tư kháng cao đấy nó bò vâng từ đó đạc câu nâng tục từ năng chích đầy cọp từng ruột từ nét ngạt lo nè cập phung ở chích đầy bò ông nơi lừa tê lật thả anh kìa mà bò chào là cái cọp chào là à lấy khai chi một nút lên miên mai lên miên ưu tiết hỏi cứ kì lẹt bò ngói lên miên chụp bẹ đôi khám ai dương tắc miên chụp bẹ nà nà mà điêu tê tê à hai bà chẳng xa là bong sân đọc của môi chứ nam nê tròn sầm ngom đôi nơi nông tây đai mình mọt mình ấy nâng xa là bong sân gió đầy xuyên cầm rớt đầy sát đám cầm rớt ruột lia cho lia lang ở lo bán gió đầy sát đám mà chỉ bách đầy xuyên chỉ bách chui lực phút cho phút lang cầm rớt đầy xuyên bàn tiết gió đầy thì chạp chương chạp tiền phút cho phút lang
một bài bán ngược cho lắng là lo đây là lo chứ hạt pran mà prái miền sạch đông miền cầm lăng nằm không xa là bông bớ nếu kê pi nè anh mà nè anh chạp nè đây ớt ổ bà ma chẳng hắn á thả ớt à chạp ban mà đây thì à mát phần năng bởi hình là chạp anh cọp nông đá anh rưu chứ nè xa anh tích mơ sân hỏi ấy chạp mát chạp à khắp ba là tê năng nằm không chạp à khắp ba là tê năng lược à tê năng lăng lơ xa mất lược ruột lược ruột chanh tà bông nằm không lên hông nè lên vô bơ là bông nằm không nhóm lên hôn các bạch vô bơ là tê năng nhà lơ năng tớ nhóm ná đó là chanh con phu rồi đó chẳng tới à mát nó mình chạp à rôm thì tiết thạp vô bơ là khăn ông cơ phí thạc đôi vô bơ là con không anh vô bơ là tê cho tê chơ lên chẳng hồi đã tê năng chó đào từ lộp mươi thì khỏi kì nè chích đây thì hào xua nên lúc chích đây thứ ấy nông thì nó có tung là chích hòn phong xây nghĩa mưa lắm chích cọp con sát đạch hí mình ta mạch cọp con sát đạch con mà chỉ nghe ai khó kê càng mong mình chè hình dê mình chè sát đây kì vô ai mọc kê ao vô mà cọp cháu lắm á mình mà ngớp mưa lấy toàn dê chăng hãy bọn nâng xung đai anh tư đùm lông tam phất khói phì ngớp lang mó và anh vô khó ai mà thoai bàn khó ai xin lịa bẹt tần nối với dương hai tần nối với sát số bố lại phê nâng xin lịa hòm hàn số bố lại sát ná đòi chăng tư xua thân anh chị thấy thì chị cọp con sát đá hí mình ta cọp con sát đá nhìn con nâng chè hình dây con chỉ nghe ấy kì ai cọp cháu nâng á càng mà phổ môi tần đọc cho nam ọt chè sát đây mặt cô thlong đòi chăng này nè thư phật dồn nè nà anh chị à mát cũng rơ sát đá chứ mà nà anh ta cọp con sát đá chứ ngọt trâu tê dương nơi con đàm chư ná kìm ai cách đàm chư nông tết á chăng dương cô ta đang con chất tật là sao cho sao làng dây cho nhìn lắng này thì phải nát cái con dây thò lò mấy ta lên bà ruộng mấy điên phần này tinh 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 nghiệm mơ thì sát mà lấy mà phải nát chứ bà là khơi sát mà lấy đang thả bọn ta dì bọn dây bán ô bọn chè dây ta bọn chè đá lưu ta chân bọn tàu vinh tàu giang vinh bơ bọn tàu vinh nhớ nhóm bọn bàn liếp cha hơn một cái ao liếp nhóm bọn cái ao vô sạc tầm này bọn tàu vinh tàu vinh thầy dương mình tàu thế à mà kia do dương mà bỏ chào là thôi dương khai tới chìa mà nút miên là nà khôn krong tiết tê dương ngọt tư vinh tê hồi phong tư vinh tư phong đò luôn bát ấy chăng phong không tài nà nà phong không tài nà nà nâng ấy ấy nè bỏ tư vâng tư lọc tư viên vinh mà hai xây ọt tư nà đấy cho chăm tư mơ phơi kì do con anh tư cọp bát khơi màu vinh sao mà đáy nó chăm mơ phơi con đó là khơi nhà tê màu vinh nghe mơ khăn ông à tê ọt khơi con tực này là màu tiết đó bát con anh kì cọp từng ruột bát thôi rút tới chạp à mát xua mất à mát vô con khi nhóm tới cọp con nhóm mình phần rẻ lạc thế à mát thả tình yêu chi mà chạp con mình cơ tì mình thlong tì nì dưới ban sát nà xùm lên phủ nà mên dì à mát mên dì mên à lâu bơ mình chưa tới mơ được ngọt nì còn là phần năng phá áo cực sẽ đại thả dương của tôi đây tôi được ngọt nì à lại tới kì riêng rồi tầm nà tới nó buồn sạch liệu bẹt chỉ tập bỏ bùa rồi sát cách mê chơi cách lật chơi mọc ra thôi cái tiêu đã đâm tật đau tật ấy dầm đắp thôi đôi tay xây nên không phải sát chẳng đằng thằng cái này miền nhiều máu ấy bởi chẳng chạm được tôi nhiều liệu bẹt chỉ nè bùa rồi sát đó ta tê khbun sát tư à mắt khương cho đo cả lại nắng nhóm sát tê bắt à phết sừng hà mấy nắng chanh chỉ phết nè bùa sát cho lăng lăng chẳng tới sát đạch của ta xua ta dì phong ơi phong sát chiếm nơi khu mênh sát lạc bần năng phong mà bố thử ấy phong cua ta nơi khu nông viên nó miên srei xin nông krom mà ca bầm rao chú quênh sát mân khoa mân cả lạc thú ơi phong sát bài khu nông phật tây bán phong phần dô prap tha ọt sát bài chẳng tê phong sát bài nâng bố phong sát bài nâng sao y sát lạc chơ chăn sát lạc chơ chăn tam bạp tay xây tập bỏ nơi khu nông prì có luôn luôn ao tư có mình tư nay non cho lăng như lăng bong sầm đai trà bình mà hà ri đài atma pi chiết môn ban thưa chiết sát đạch nơi cái lạnh ni atma sập tư cao không nổ rũ oca yu lang chen pin nổ rũ tư than su ở lỡ atma mau ti ni tiệt ao atma tư soi ri vinh ta bao man chín năm atma nâng tư nổ rũ vinh rong tốc rộp liên san chín năm ta ta sập bài chỉ môi say nom bao man thằng ngày nô vừa xong đại tế bơ tử rong tốc rộp liên san chín năm không nổ rũ đó là cất cho cất lang dương tận oca ni ót miên ở vây nâng ai do tư bàn tế รูปเรียงกายตรอบสมบัติเมียไปไกลกองยืงเมียนปัญนาตีบ่มพอดสลับเจ้าตังอ้อตะคเนีย
đại trường phụ nữ chị chỉ mong mốc mốt không liếp mà sao sao phải chọn liếp kèm tọc tay khá luôn nâng tì bóng phát miên bình ai vô tay bán sạp cháu là tầng ơ ạ cà thọ sạp cháu tình mà chùn toàn hiền pra ạ cà ma cháu vô mà chùn bọt tục nâng hợp toàn hiền pra tì bóng phát sạp cháu là tầng ơ khá miên vô ấy tư tê trọc sầm bắt miên bàn tầng nà có đau bà miên bọn tiên thả chịt khói nâng ai ca chị tê và đá rì ca chì mà nô vinh bà ọt bọn tên nâng tên rụ phát rộp liên sàn chứ năm rì gồm mà ca chì phát đê rì chan cô kà bây chì ca ma chương buôn kà tôi mùi hơi bà là kịch sọp sọp tới sông vệ chân o ta khá niên á bởi chân anh cũng nâng nơi bàn bà màn ngay tiết đấy sạp tư với nhìn nâng thật ca chịt khói chứ sấy bùa đại thế mối có bùa mối có bùa à ma tư mà tầng ọ bùa tầng ọ khá niên mà bà là chân sạch đại nâng bùa đại à kẹ mà hai sấy bùa đại bùa tầng bà này xa mãnh thạc bùa tầng mái bùa tầng ấy bùa tầng à ma tầng ọ bùa nè nè cô sông vệ nôm khá niên khá nè lúc bật xa tư rồi mong anh phần nắng là mong á chứ chết đò ngay sạp lên lúc bật riêng bật tốt tư bùa không kê đá tư bùa phriết bùa sạch đò tây vậy nó lưu tư tha sạch nâng tư bùa hay nè xoan nè cô ai cô dưng lược tốt tư quay vô nè cô lược tốt mò con cô lạc nạp bùa con cô mà đò khơi sắp tà nè bùa cho nè bùa lan trẻ khá dì khơi cái thương bơ lo cái sang bơ lo cái rùa chạm tốc tố anh nó sang bạp nâng tầng rụt của man liên chiếc tế lên ta đam nó co ta đam mấy buồn kê ngay anh thức bùa hai thằng o ta khá niên ta prey sợ ta lô cái priếp sợ ta bó sợ ta nẹ bùa bùa phênh ta prey khá nông sa mai ca nông ạ ô nhiệt nhôm bút ta bó ra sát bà bút xâm đai anh pháp bị khô xong sát đạp ai hóp thằng o ong chăng ạ sát đạp chọp tớ bán sợ sao thả bà ra mây bà ong chênh bùa nông ca nông ạ chạc làng khá mên ไอ้จังนะโยมนะเคยนะตำรวจบาดบัวเพื่อโกผมมวยตันดอกช้ำพอยืนอะไรเนี่ยบาดเพื่อโกนะเอาแต่คลังแต่จองบัวบานเฟลดอาธมานั่งก็จองผมบัวได้นั่งนะเอาแต่เมียนไปหน้าแกเอาโกนบัวนั่งอ่างอยู่แต่ผมบัวเคลียมบาดเพื่อโกให้ก็บาดเพื่อทลองนะก็บาดนอนไปสาวไอ้เชิญเอาแต่จองบัวงี้นะตันมันจังไงนะแกทาบัวบานอะไรนี่ใส่ติดติดตอนนี่ใส่บัวบานเมียนเนี่ยได้เหมือนบัวนักกินยีทูนยีทูแต่เนี่ยมันบัวเลยbố sẽ buồn đọc ngay sắc vinh mà chứ nam sắc vinh anh mình buồn ta anh bởi thả bố buồn mình sắc máu anh bởi thả bố buồn mạch sắc máu nè thà chẳng không yên ta buồn thích hãy bởi buồn bởi ngay sang đọt ban tì bố hạ chất thà nâng hói đại chìa sầm đánh bộ phai tà lọc tử vinh pháp thạc luôn nâng mình ách buồn bàn tê nô còn ta đòi xa kể lẽ với đất nôm ao đi dưới mà nụ sẽ lọt sang ẩm bơ mưa nghe kê máu đòi chân tới vì chết tại chết nhà à mọt dây tới đang từ mưa xa kê đang từ lước luôn anh còn bao là hốt anh bị thả bố bố mình sắc á còn anh bị bố tại bố bố mình sắc á ờ tư mình rùi chứ tòa này sai tư mình rùi tê kì ao chan trắp mình bạch đạp bân của tư mình rùi đai tòa ta miên này sai bơ chân mà nụ từng rồi từng phòn mẹ chết là một bố bàn hai nhôm ná anh lấy dương kết kỳ đường bố บัวบานกระเกรงโฮหายสลับตะฟองเพรนเปียนเจ้ายืนเต้ผิดเขาซองยมเปรียติรายเป็นนี่ประหารหันอดยมเต้เนี่ยตอนสำราญทอยมสดายนะฟองเพรนเปียนเต้เจ้ายืนหายจับไปเป็นนี่เต้ยืนดังทับบานเปรียให้นาบานครูไอ้นาตีเต้ยมสาวสดายเมียนลูกตาจามองสปอตตะผิดเขาแม่เวอยาบุสาวแตงลายยมทุสไอสามนาหนึ่งนึ่งนะเพื่อเจ้ข้อเพื่อเจ้าข้อต่อตนานานลอบลอบแลบแลบแอบแอบออบอ้อปันเต้าเฮ้ยมาสามนาหนึ่งเปรนเปียนบาดเท้ายืงมันสู้ละฮะปฏิบัติไอ้กบาลไอ้เสียงยืงจ้องชันไอ้จ้องสบายไอ้สร้างยืงบัดวินัยใจสกายมันสู้แต่ยุ่มซอกได้เถอะไอ้พวกอาร์เปียร์ฮอนลือแต่ยังโอ้อัดกาตีศาสนาปองเปรนเปียนเตยตำบานประมาณไงซ้อมเมียนเปียจำรงจำระลางปนังฮะตำรอมรอบรอยชนามรอบปอนชนามเตยมกเตียนดังยางนาเต้ดอลจังส่งเวกการลางสมองโยมดอลจะส่งเวกการลางเตยกบาลประชุมบิโคซองทูสังเกียนี้เตียงตัวทอวินเนชิโฮไฮเมาดอลจะอบปีประพุทธศาสนาเชตบายบะบายเตยจิปุวัชีบดปากกาในกายมาครมตายเตยดอลจังเตยสัตย์ต่างลายก็นอมคืนทูสังเกียนี้อปทอมต่อต่อเมานะโยมนะสระแต่ดอลจะนอนทอมีสาวเนี่ยก็นอมคณีอาภิเรศศาสนานั่งดึงจับโลกเข้าโคดนั่งเจนอ้อโลกคลายคลายสักเจนอ้อตกโลกบริสุทธิ์ละอ้อทั่วศาสนารุ่งเรืองริจมรานเวงเต๋งปุตตะสักราชใบในปีรอยเชียงนั่งเตินมาสกาตีประสูตรดอลปุตตะสักราชใบรอยมวยก็ถึงบัวคลุนไอดอลจัดจิรพลาสลันศาสนาก่อสร้างประจัดได้ผมใบเมินบุญปอนให้ทั่วบอลกระกระเคร่งตะสัวประโมกะลิปตะสะไท
បងប្អូនប្តីជាប្រគុណដល់ចម្រើនខ្ញុំកណាកសាងចេតិយបំបីម៉ឺនបួនពាន់ហើយបានពំពោះគេបានចូលចិត្តជ្រះថ្លាអីក្នុងពុទ្ធសាសនាប៉ុណ្ណឹងឈ្មោះថាជាញាតិចិត្តរបស់ពុទ្ធសាសនាហើយនៅមកកលិកប៉ុតតែសទ្ធិឆ្លោយថានៅទេញោមមិនតាន់ជាញាតិចិត្តពុទ្ធសាសនាទេហ៎ធ្វើបន់មកកណោមិនក៏មិនតាន់ញាតិចិត្តអញ្ចឹងនៅខ្វាយទៀតថាខ្វះកូនបួសតតែញោមញាតិណាមានកូនបួសបានឈ្មោះថាញាតិចិត្តពុទ្ធសាសនា បាទអញ្ចឹងកូនមានតែពីរឲ្យបួសទាំងពីរហ្មងទៅសង្ឃមត្តាថេរីមួយហើយនឹងមហន្តថែនឹងមួយឲ្យបួសទាំងពីរបួសហើយយកសាសនាទៅផ្សាយនៅស្រុកយៈពីដើមមកគឺប្រទេសសេរីលង្កាក្រុងរឿងរាជចម្រើនធ្វើអធិកថានៅកន្លែងនោះដល់តែសាសនាផ្សាយនៅកន្លែងនោះធ្វើអធិកថារាជចម្រើននៅកន្លែងនោះអ្នកស្រុកនឹងសួរទៅហ្មងបបិទ្ធបដ័យជាប្រគុណអមិតទៅឲ្យសាសនាតាំងនៅក្នុងស្រុកខ្ញុំផងនឹងរឹងមាំហើយនៅ មហានថេឆ្លោយទៀតតែមិនតាន់រឹងមមទេញោមហ៎មិនគុំតាន់រឹងនៅខ្វាយនៅខ្វះកូនអ្នកស្រុកនឹងមិនតាន់មានបួសបើអត់មានកូនអ្នកស្រុកនឹងបួសមិនរឹងទេសិតតែអ្នកបួសមកពីស្រុកគេទៅលោកនិមន្តទៅវិញអស់អត់ដដែលបើចឹងតើលោកមានអ្នកស្រុកនឹងបួសបានមានអ្នកថែអាសាវត្តដោយវត្តស្វាយជ្រុំអញ្ចឹងបើមានអ្នកស្រុកស្វាយជ្រុំនឹងបួសបាននៅថែអាសាបានវែងឆ្ងាយហើយបើថាអត់មានអ្នកស្វាយជ្រុំសតទេទៅយកសិតតែអ្នកស្វាយណាមកយកមកដាក
chọp ai ọt miên nẹ nơi thai tòa mê hay bởi dương nẹ buồn nơi nê đôi lục ta chẳng buồn nơi nâng hơi sắc tứ mà thuở bồn nơi vọt nâng chạc tớ chôn mà khó sang vọt nâng thịt ấy chẳng ạ tòa ta miên cô nẹ sọc buồn ban nẹ sọc lăng ca nôm khí niệm buồn con mà buồn chào hô hai màu hãy ban thò miên sọc chát ôi thì khó xong tôi chui sai xa xa nà đồ ban mà hắn đã thê tờ lăng ca hói chặt bì ong tiết màu khăn dương này sao nó thê nó ngốt rạ thêm màu tờ tê khám ai dưỡng ở toàn miền nhẹ bù hoa toàn miền ấy thế tần là miền Phật Sa Sana màu tam nhẹ chìm nuôi nhé tam của phong phai tờ tê mà là dư của phong phai ô cây của phong phai tam bà lưng ạ ờ màu tam cam chi kháu mà đó là miền Sa Sana ấy màu phần toàn miền nhẹ bù hê sạp tay kê của phong ở chưa Sa Sana priêm Sa Sana prung manh khá là chưa ở rốc ở rẽ nà ta kì ai lục bì ong nâng vô sát nà mập sái lục mò tam phá lợi tật làm sự tư mà đón nhu mới về chạy đón sọc khám ái và mang ngay nóng về chết tầm miên à con khám ích lông tật ngọt chả chá con chìm nưa thả trường cốp à rẹ tật ơi và cốt chìm trường cốp chạp khám ích thêm tà vốt thêm tà đau lùm phên chạm chạm ai tật khơi nhà rẹ tật làng mà chạp con khám ích tiết chạm bọt chạm ai bàn đó ngày nế chạp tật lục bì ong mò làm chóm tà nắng hãy kiếm đại là khuyên lúc xây chứ lúc có phải cái hạt linh nhận linh liệng hình cả hôm màu nắng hai khuyên nếp riết à rẻ tức làng mà hơi vui à rẻ tức làng mà hơi vui miền này nát cả bật bật thang đang lùm bên tôi phú tôi quát lô cả món à rẻ tức trong mà chắc không có mấy nhà rẻ tức lúc lực đầy rìa thanh nhô mà thamma mẹ à rẻ tức thế à thamma nẹ bua mập sọc sai xa xa na tự dô lô kê cho làng tức ban kì sạp dô thanh nẹ bua chẳng tới xong đành thoa kì sạp nè khá đập thò chọp tớ thuài khuôn chô chiều ba sọ khá chiều ba dì cá khá ai con buồn tam đó là ai con buồn bà nà tràn lăng nè khá thuài đây và kiên thư vọt thư ba chê tầm miên vọt mùi mà đông hô hè là hốt mà đòi dây tá cò sang vọt thuài chùm bán vọt bình sọc mài bán lô bình sọc mài là hốt tôi bây sân kriêm mà đông bắt đá chỉ vứt lúc sân kriêm mà đông chỉ phi đông hô hè mau khá đó là lớn khơi bụi đốt cao miên vinh và đài hay chê tôi bây kì phẩm bật màn ao chứa còn lùi chứa không chất đài miên nẹ bua mà tôi sọc ngay à lấy bà vọt nẹ bua xong đài và nét bàn á cả màu dây ta thấy cái lục màu bị ná mà tê anh phải nhập được tiền khó tê mình chụp ấy đòi chân tới vô tiết bà nà thơ má cho ngoài bàn chọc không xài áp nó phải nẹp xài tam vật trụ đá hay bút thơ bò ra sạch à này xong nẹ bua hay nâng phòl phải giao nẹ bua nế xong đài phi máu mà nó không sọc ngay nè để rung rương ri chìm rán complex con nẹ bua khi nhóm và cả đàn á cao sở xa và đại chế phở con cây ruột tả nạn nê nâng và hạ ca rây và man ong thuê ca chế môi rộp chế môi mà nó và đại chế phở con gian chương chim sở chết ấy chế đam nê nâng nâng prey vên chế môi khi nhóm cả ná buôn pram chế nam phở đo phở đao khmê nhỏ chư phút hoa sá nạp ban chán rồi nẹ ná sang ở chỗ tông quân thông hãy ban đòi xa sá nam cầm ru lúc đặc nôm nâng sọc thằng ngày nâng kỳ dô à cầm rưu nâng thật đất nôm tam khung tam sọc nâng khơi thật ô tiên khmên chô vọt và ràm nâng khlạc bàn buộc khlạc bàn điên sốt chết đăng Phật Sa Sana bàn chân hay là lâu nên lục bàn tử điên sốt chết đăng mà đất nôm nơi cả lại nè tiết ấy chân dương kịch thả bỏ vọt ba mà bọc khmai riêng sốt miên chấm nè chết đăng bị phở xong tế bị Sa Sana tế
Nhôm đa mơ là xa la riêng và thông mà sắc xa mà sắc khmai cao dập bầm buôn phía rơi cư nơi khá bài vọt tặng ốc Màu phí phí đám mình toàn miên cửa xuông ốp rôm cửa xuông sắc xa thì cá Nẹ đà ao riêng sâu cư phá xóng Vọt ả rám nẹ bằng hạt bằng riêng khmai Đừng chứa đa xua ta ta chỉ non nô mô phút thiê dô sật thông mà quạt đăng ở tặng ốc Bằng riêng ả xo xa tra năng chết đăng phí vọt phí ba tăng phí khá bạch khá bồ chấm lạ xo xa khmai Pên miên phây miên sân Đó là chọc sân khí mà riêng trên bì vọt rồi với nhá Mình thà ta khám ai thế bà tê chế bòn khá lai chế bà tê rung rương phân ai kháng Bà chạy kê vật chia tùm nợp nâng chọc sân khí mà lộp lợp tí phí chế bòn nó Bà một khám ai mà đại riêng tam vọt đá lắm Họ bàn chế sọt thang ai chế bòn khá lai chế nẹ chế đăng Ai chân vọt ả rám nâng chui mà nụ sát Chào ná ná nhóm bằng hạt bằng riêng là chế đăng Nếu khá nông chế bạp khám ai sọt thang ai còn khám ai mình chế mình đăng ả nạ cả rạ phép Nè nà khá chì nè miên tu, nè nà miên cầm hó Rọt tới phá xong nâng đai, miên cầm hó đai Chàn bài chàn hình hành nè sọc hơi mình chui bằng riêng con nè sọc Ây chăng bởi con kia là ngốn tu phá xong đai nà Ây chăng bán phá xong miên tu nì ti ọp rôm sọp sai Bởi anh dây bị cạch chì cốt phá xong chô cạch thì khá nông chá bạp cạch thì kra ư tê Quay thơ bật tay phá tê chết miên chá bạp phần chá bạp ọp rôm thì kra ư Ở dưới dưỡng bạc lan này chẳng bởi dưỡng đà cạch cái cột bị khán khá lan nâng vì tao mốc nghe xuống lên Bởi dưỡng chô tao phải chia bị khán lò nà Mà nụ dưỡng thơ vơ một bữa ạc ra ai chất đấy nhùm Chất này đặc nòm thơ vơ Hãy bởi dưỡng mà ca phía tao phơi cài khán khá nâng à chất mình kết ca phía về bà bạc đây Ai chẳng ai phải xong anh ấy chô tao ca phía phơi chất Chô tao phải chia chất Hãy bởi phải chia chất ô tiên bàn hói lên thơ ạc ra viêm xuống Ai chẳng bán tha cho là na phá xong bấm buồn nâng Học rung phá lâu chất Vọt ả rám cả lãnh tờ tuôn nẹ Đạch cầm xót tu rực cốt Vọt ả rám tờ tuôn nẹ chùm ngư Tờ tuôn nẹ cầm pri ả na tha nẹ vì con chả rắc Vọt ả rám nẹ tầm nào chứ ngay mò chung Sầm ra nơi tầm này Miền cách phá chung ấy có mà sẵn nơi khu nông vọt ả rám Vô cả lãnh chỉ ti phá chung chân Dê dê khá là bó chừng nghe ấy có phá chung tờ vọt đây À nâng chú cơ chô, phía em cơ chô phở mùi tục một cao tí khá chừng hề ấy vô tới đại vọt chừng hề ấy lúc tí chô Khá lúc tớ bánh, à lúc vô mô tiết ở tại ban Khá lúc tớ bánh bát để con nói chư chớn á, vô phía nhà dùm ngư tớ cháu không, vô tớ vọt không À vô mà Hãy khá cái thả ác cái khớp sá bay, nâng cái bọ sá bay, nâng ngồi lúc bọ sá bay Ở chè chừng hề ấy á, à lúc bọ vô mô vọt mô chừng hề ấy lúc mô rong mô Ây chân lúc sốc chất tăng á À con nà phá đai ông bán à nì phá đai ông bán này hả Như tụi phá nhà lúc bong với ôi lút chanh mà đong À cài lên bán mà nhờ mà đã là bong Con riêng phá cài mên tên kia là sao mà bị tui kì Đà con kia riêng ấn mà bị lúc mình phẳng bằng riêng Mà bị cừu nó Bạn là con anh riêng chết Ở đã đai là Dương con khuôn dương tôn mà nẹ phi phong Dương thà là ưu bảo bạ anh dây ôi bảo bạ tất phân hết Ở chỗ ta mòm lúc mẹn con khuôn anh phong Nâng mình là nghị sưu lên áp bằng riêng con kế nhu mới Bờ chất ta phát sọp giam ta mòm dương chè dương đắng Bạn kì thà con vọt ả rám nâng nẹ bố chui dừng cúm chui chết chui xa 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 x พุทธศาสนาคือท่าบัวนั่งช่วยเชียดช่วยศาสนาช่วยคลุนไอ้ตามท้อบานอันนี้ซองซองก้นนะพกมาได้แต่ถ้าซองใส่เป็นกำลังเป็นไอออร์หอยนึกดำใบแม่เออฮกไอ้หมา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 ห
tê kế ọt dô lạc bà sạc nà tê nhớ mà không chư thả su ao trai mà nô su bằng riêng mà nô su trai kì mà ao trai mà nô tê là thịt không chư thả chê không ai dương thả su bằng riêng mà nô chê đam bài công ta đam bài hô ta đam bài hô bây giờ chê đam nơi ta ao dương đam chân bình riêng nào bây chê đam tới ta mà đoan bây chọp mà bình riêng su trai của chân đây bà bốt thả thom mà tiên chứ nhà mây sẽ tiên bằng riêng nói mà nô chê thua là o ta mong tới dương bà chê thua là o kê tê giang nam mình nằm mai ơi khá làm đại cho vọt và làm thế vậy đàm luộc tiệt phong nó vậy đàm mà cha xuống ọt đại cho vọt ấy đó là miền con mùi mà bua miền này nát chè màu ông kê đại chè màu vọt ha bong của màu lên lục ôn miền sko crop miền tài sko mai của chè cho vọt cho vọt mà thôi bón nhôm khinh tế bởi dương là đàm bài chun quát bất chỉ quát bàn hộp men hộp tập phi bày ngay phi bày chân nam quát lạp tới cho bà bạc căn quát tên rụng phải rô biên tàn chân nam nó giang ná còn ta được quát dô bài mà vọt nâng thua quát chết thương phơ lô ôm phơ bón nó quát bàn bài hộp rộp liên chít từ mốc rộp bàn chân ní hạ phát chạy tốc á à nâng mình về anh chiêng à nè nâng dô lô men phân dô lô toàn đo là cả lại nâng á
Dù lại đòi mẹ tên mới kia thưa ai mà đai à bốc chê thưa bốn chê thưa sốc luôn quát. Còn màu dương nâng chăm quát là hốt ở quát nâng chê bàn bồn bàn bài hộp mình khoa rò rò chiết. Ấy chân bàn mai nâng chênh rùi pin rùa chênh bị phát đòi xa miên con buồn nâng anh. Chân bàn người ta buồn xong con mai ta mùi nó quát bàn buồn con. Ất miên chụp bò ai con xí liệt. Lê nhà sập bay sập bộ chưa kra kra vô mà thua chụp bò ai con. Đó là phê quát con môn đào tôi loàn là plop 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 bị kia hát bích ba luôn. Có thể nằm lúc con anh sẽ nọc thì nằm ở từ lưu phạp phạp nâng lúc con anh phạp phạp lại phạch nâng lúc con anh nha. Đó là phê con thơm phơ ba bà ca mây nà mối thuyết thật nông rũ. Nâng là vì miền chăng mà nụ dứt phê chất phạp tới là rộng tiên khả nát tới khả nông môn. Thứ ba bà man cái đói bốn tiên tới bốn môn. Vậy bạn ơi bạn mọc bạp thơ bốn bà man cái đói ba tiên tới bạp thân bạn mọc bốn vinh. Sẽ áp cho con tới nụ tới nhôm. Phê lưu nụ bê chè láng vì lưu sâu phạch. Anh bàn buộc con môi đá. Lúc con nói chua nhôm phong lúc con. Còn là phần này. Phong trên bình rũa nâng máu. Nó nhôm rút bình cầm nát rũa nâng máu. Nhôm cái đấy. Bàn sau sẽ mặt tập nông thang xua tớ. Nâng bàn đòi xa con bùa. Ta mỗi bánh sát hà sắp trăm chân năm. Lúc con mọc bùa hơi khót. Nhôm mới chụp á nhôm. Họ xa lo tiên kê. Nè lúc cầm chè. Lúc đời lúc là xe anh kê. Tại nào ta đó. Khót mừng chê sát áp nhôm. Họ xa lo tiên kê thà cầm chè. Tại nào ta tớ đời lúc à. Đó là phía chư thương ngôn mẹn tên à sát quát phơ ba bà mát mà sẽ đặt cho chị quát. Căm đi mất ai khơi như chẳng. Quát phây mà ông về nhìn buồn mà. Hà lục con ôi chui phong lục con. Lúc mới tới do chui mà chứ ai lục nên sai mà. Lục nên khá sở rộp ca rồi thuộc tiến mà đàn bay. Nhớ mới sốt bút cả con thò mà con thò anh công bria. Ở trẻ thò mà mát. Đàn mà bồn này mà sạp thò. Đời chẳng sốt ta mà tham à. Xong thò anh công bà bút thò anh công bà thò bà xong trẻ tha tam lục con tớ. Sẽ áp cho sạch. Ờ lục mà chá chưa khlạch ta hết lúc vì khó nâng à nhấm con đạch cho bên nâng ca chỉ chìm ngò cái tham mau bị ấy cái thà tê và đào mà tụi con tờ thàn xu con bàn tờ thàn xu đào xa lộp chui nâng á điệp sạp tờ bàn khơi lộp nâng anh bàn lộp chui nâng tê và đào mà vô con tờ thàn xu nhóm cái đấy ấy chẳng bàn chìm mà nô chết sạp cái đạ sạp trùi lửa đàm trùm nâng á nâng chìm mất rút vô tam rương nâng anh ấy chẳng nhóm á nẹ khlạch lộp ạ chẳng hàn lộp lộp ấy chẳng chọp ả rõm khơi và xong nâng lò ná. Ấy chẳng quân sở bò là sạp. Mình tập bản nó tiết sao mà đai ở phục đai trâu miên tố thì lẹ cho nóng nó rút. Nóng prét nâng ai thì rút tìm nát nó rút. Prét đai ai này xong con buồn nâng ạ. Bên là mẹn tố thì ngôn nó nhóm ná. Tố xa là mồm rút chứ. Rút tìm pin rút prét đòi xa dương nẹ buồn nè. Con thì nẹ buồn nè. Ấy khá nóng chế bắp cái thái. Hay ơ xa mà ná. Mà đai mà bằng vẹt đã nó bạt chế nó làm ọt bầm ra. Nẹ chế bạt chế chun bòn tư mà đai nó tư quả bòn. Phần rơ cụ ổ bà chìa dìa chà nà mát xa ca thua anh cung rất là nghiêng chìm rơn thoa tớ. Chun bòn ra ôi à phục mà đai dương nâng ai hào ta xong cồn cót. Phê để cót vô chẳng hành vô mò bà kê nâng mình mến cót mò bằng ra dương tế cứ cót phơ bòn khuôn cót tế. Hà, ai chẳng ai ai cót rút bì tô, bì nà rút bì phát. Đôi dương thọp đăng rương sô bân sự bận là của má cả làng nó đòi xa vô sóc mềm viên pháu khăn ông phí đó là viên pháu rút rút tức phát bị phí chênh tức mất phê vậy mà phải xảy hai kê chuối xếp tức chênh ai xây mũi ai cài mà ní nôm pháu mà đòi xe vinh nhạc đăng khuôn lăng vô sóc ở đây từ rô hào cắt sóc mớ ở đây từ ai hào cắt sóc hào nâng cắt sóc lăng đăng thao bàn côn mũi bà kè nà côn nâng a chui và phục chui mà đá rồi chạy tục tù bàn. Đòi chân tớ ban men mình dù bà mát ban con nâng men. À phúc bánh sát mà vô. Đòi thầy chân tớ ngay con cát mà ban mà dì à phúc có sạp tớ tớ cao chì prét. Con nâng lưu tầm nâng tha nơi vót. Vót chìa chông kì thơ bôn nơi vót chìa xong mái chông tầm mươn vót. Tớ khơi vót men tớ có chông khơi con nên tui khơi con sơ lưu vậy chắc. Chật chìa khá chông riêng chông sốt chông bua. Xong mái có mau riêng kì. Ôi mà nơi vót. Mà riêng à xo, chê à xo, bình lục ta bằng hạt bằng riêng tới chìa thala bằng rơ bà xong dù dù xong mai bù. Mai mà nói bù, thà con nói con, ọt bì mai tới nâu thà con anh mùi tí bà con anh tới bù cháu mai mình mai cập riêng. Bà con anh tới chôn phô mai thala bài hỏi tới con anh. Rồi con là mai nâu, con là mai thala bà đá lấy con anh đăng nếp mò bì thừa ca rò ngay nó nơi hót bà na có đói. Khởi con anh mai mình cầm lăng, bà con anh tới cháu mai mình mai về tới nếp cầm tới con. Còn nâng luôn mai bên thầm mai cũng khốt. Còn chỉ đẹp lá nạ cho người bạn bọn xong con mai phong chui ở phục phong. Còn luôn luôn rút tư. À bị đám xong lục buôn luôn mình bấm buôn đấy mà đai mình ăn đi nhát. Đó là nếp bạn rút tư của bạn buôn chỉ xa mà này men. Bố hai. Đó là bố hai tư mà đai nâng xoang dùm rô si tam thò mà đá ngày mối tu bạch ô mà bọc rú. Họt phết khổm đám chư mối đệnh lụa tới cái hai tập lực. Chóm phụ dùm mà ba đào bà môn mà nụ.
ពួកយើងមកបានរាល់ថ្ងៃដើរមើលមនុស្សយើងហ្នឹងពីណាកើតមកខំធ្វើបន់ធ្វើទៀនធ្វើតែបាបទុកនាំជាទីដីពីព្រោះកន្លែងនេះកន្លែងគេកើតមកគេកសាងបន់កន្លែងគេធ្វើល្អឲ្យដល់យើងមកធ្វើតែអាក្រក់ឲ្យប៉ះពាលលើគេគេប្រមូលយកទៅរੂវិញបើទិសដៅកុំឲ្យទៅគេប្រមូលទៅមកដល់ឃើញយាយនេះមិនដែលធ្វើបន់ទេចាប់យកទៅតែមក ដល់ឡាយយកទៅទៅថ្វាយយមរាជយមរាជសួរថាមើយាយធ្លាប់ធ្វើបន់ធ្វើទីណីដែរអត់សោះធ្លាប់ធ្វើសល់ឯណីអត់សោះហើយចឹងរមឃើញទៅយកតបោះដណ្ដៅអានោះយកមកបាល់បោះទៅដណ្ដៅអាមរយយោចកលៃឃើញភ្លើងរੂអូដូចជាពលលកោណាញ់លកោណោជួយញោមផងការឈូកផោះត្រោផ្លែតយកមកបាល់ចាប់ជើងបោះទៅអាមពាន់យោចការឈូកផោះត្រោផ្លែតនេះយ៉ាងម៉េចចាប់យកមកវិញយកមកឲ្យយមរាជសួរម្ដងទៀតថាមើយាយខ្ញុំសួរថា มันដែលធ្វើបន់ទេចុះមិនក៏បោះទៅមានការជួបត្របានតែខ្ញុំនឹងមានកូនមួយទៅបួសហើយខ្ញុំក៏ប្រាថ្នាថាកូនអើយជួយញោមផងគ្រាន់តែប៉ុណ្ណឹងក៏ផ្កាជួបត្រទៅជួយមរិទ្ធពន្យល់ប្រាប់ថារួចខ្លួនហើយបានកូនចូលពុទ្ធសាសនាធ្វើល្អប៉ុណ្ណឹងយាយមានទោសប៉ុណ្ណេះអាចរួចខ្លួនបានអាចបញ្ជូនទៅវិញបានប៉ុន្តែកុំឲ្យមកកន្លែងនឹងជាលើកទី 2 ទៅខំធ្វើបន់យកមកបាល់ក៏ជូនម្ដងញាក់ដឹងខ្លួនឡើងវិញមកហៅគេហៅឯងលោកកោទៅជួយបួសកូនខ្ញុំខ្ញុំជឿហើយនរោគប្រែតមានពិតប្រកបទៅជួយបួសទៅប្រាប់ភ្ញៀវបន់បួសទៅមកទៅដល់ប្រាប់ថ្វាយអង្គមលោកកូនលោកកូននិមន្តសឹកមកលោកកូនលោកកូននោះសភ្នែកទៅមកហ្នឹងញោមមិនមកអាអាថ្មសឹកសឹកមកលោកកូនសឹកមកពេលមកចឹងសឹកមកបានខ្ញុំកណាប្រមោះម្ដងទៀតបានទូត្រៃខ្លួនឯងផងអូចឹងទេបានលោកក៏សឹកមកបួសម្ដងទៀតបួសជា
ngày nay ban à ha tập tầm mong ban đại sa cái thứ bốn nó là từ phò từ ai mà đái buộc côn hói căn sa pram tầm mong nhung cái đấy ai chẳng ti bầm phò tới ban than xua tầng ó khnía đại sa an này song bầm bu hơi chẳng á ban chiếc cái tôi sa tra nâng miên phi át ma nó vừa khan tầm đai giúp lên ó tới cái tôi này cái tha tầm đai thẹt cái vi đai cái đai tê na kia tha buồn bọt tha thì khâu ơi châu khnía dương cột đập thọ cầm nát thọ nụ nụ na nêu sọp bờ sa thi sai sao bầm bu tia sa ban chia sa mà nay ban buồn bạc ca mùi sao ban chia thì khâu nụ nay ban phò chìm hót tầm bay ประกอบตาสาวเทียงไกรีเนี่ยโดยชีสวามัยนุในบานซอยพอสไลปะไปเปยองหานานามีนเจ็ดสะเทียคลังเป็ดบำบัวโกนเพราะสับรอสนายสนองเจสามันในอ้องบานพอลปำใบบานอุปสามบัดลานเจปิโคขมัยซาลซอมปะไปนุบานนังสัตได้ถาบานดอกปะมวยกาปองจินี้จินุคือมันได้อะปุ๊กรำแรงบานรวยตกรำดอกนุพองหายบานเราไม่รู้จักตกตู้บาปกรรมเพียแต่งลายดอยซาอาในซองในโกนบัวนานาเนาะบัวแพรยี่บานบอลบานบอลอาในซองนั่งเชี่ยซามันเน่บานดอกใบกาบไอเบอร์บานบัวประเดยนังไอหรือโกปปุ่นนังไอเชี่ยผีเขาบานดอกผมใบกาบบานลงยีปิ่นเนี่ยได้จองบัวโครนไอตอลบ่ยืนนั่งจัดจองบัวเชี่ยซามันเน่โครนไอบานอาในซองสามสับซองคือสามสับปีกาบไอเชี่ยผีเขาอ้องหกสับแสนกาบมากาบมากาบคือมาแผ่นได้บานบอนมาแผ่นได้การลางชีมนุษย์ตีปดาซอยสมบัติตบหนึ่งไงเมียนบอยบ้านน้องอ้อมาแผ่นได้ไอ้เจ้าเนี่ยผมบัวเกอไหมเนี่ยผมบัวเกนั่งผมบัวโกนเกซ้อจิตใจมันได้บานบัวกาบผมบัวโกนคนไหนบานผมใบกาบไอ้บุ๋มผมบัวโกนเกจิตไปเข้าทิศบานอ่านในซองหนึ่งไงการอาจารย์ตัวทิศนะโยมห่อให้เนี่ยมาช่วยให้ห้องเกขอหน้าช่วยให้ห้องบานอ่านในซองมากาบเนี่ยมาช่วยควอลควายขนาดขนาดขนองอ่านในซองบนเกบานอ่านในซองเราผมเปล่ากาบทีเดียวเนาะไอ้ยังอ่านในซองจานน่าเราเมย์ยึงทั่วยึงรู้จักตกโตไอ้ยังขยมประกาศนะก็ส้มประไม้ประโมดบนก็ซอลตือใจใจสายจูนนั่นแหละเตยตะสำนักก็ซองกรีดสำนักเปรียกสัตมหาสัตมหาสัตยานีเดบโบเชียปรีจิวัดดามใบบอบหัดจิตกรรมบุชีสมัยตุลธรรมนุญญพอลอมปีก็ซอลพอลบนเนี่ยเตยตะก็ซองอาจารย์คณะกรรมการกรุบวัดกรุบอารามพรมเตียงปูตะหินนีตะหินตั้งอ้อส้มใบบานสำนักธรรมนุญญพอลโดยสิกรีปัตนารู้จักตกโตไอ้เนี่ยในรูเรียนมีจิวัดสอบไงเนี่ยมีประคนมาจากรูปปองโยมเยติปุตตะบรสัตเนี่ยมาช่วยขนาช่วยขนาช่วยลีช่วยใส่เลือกตกเลือกดักเลียงจานเลียงชนางเลียงปันเลียงเป่งเจ็ดปลายปลายเชื่อเนี่ยดำเนี่ยทะเลเนี่ยทะเลเนี่ยแทนบะฮกเนี่ยแทนบะเนี่ยแทนบีเจงแตงจ่าแตงขมิ้นชิวยีไปจ่าเนี่ยควอลควายรถตกบมเรือยืมบมเรือปะซ่องเนี่ยช่วยหายช่วยหอมช่วยอมตำนาเนี่ยหมอบูนึงเนี่ยโจจับเนี่ยพอสมบิงกอมาจานลอยมาเรือมาเรียนมากามาเส้นใบมือใบสันได้มือกลัวสลามาจันนัดมาลูมาสลักตักมาตะลาวเนี่ยช่วยเรียบตังปีใบใส่ปลายมาลการะโบจีติทุกกาพีปัฒนาประยอยนาโปนาสมบัตินะโจบานยังดูกรมใบอาคารลาวจีไปเสกขมอยสกอลครอกสับเตายาลมบะเวทเนียกรมปีปรอดพระในริจ่าจอลบองกองกองคนพระใดใส่ลาวอัยบานกุลประพุทธประทอประซ่องจีปฏิบมพลื้อพลายยืงพอดตกพอดไฟเลนเบลกับนาเตนรุกแปรเตระชานาโซระกายเลนขวะเลนขวันเลนขว่องเลนทลองเลนหลังก้อเลนหลังเงินเลนหลังงงจับไปเป็นนิตต่อตึงมกพลื้อสว่างตึงออกนี่รอจีประกุลมาจ้าเหยียดโยมปัฒนาประยอยนาสมบัตินาโปนา
Joe some right to bay at can like some dying and a matter chop a one.